Hello. Bom dia. Ou boa noite. Olá. Di'ak ka lae, belun sira? Bem-vindo ba ami-nia kanál. Welcome to Family Reboxu, do seu Reboxu channel. Today, I will show you how to cook rice with tomato. But I'm crying at the moment. You know why I'm crying? Because I am cutting or chopping onions. Okay, now is alho. Vou cortar alho. Assim, vou fazer um arroz de tomate acompanhada com carapau frito. Hello. Hello. Ninguém está a nos ver agora. Então, agora, eu vou dedicar uma música para vocês. Kolega di'ak, quer dizer, colega, melhor colega, um bom colega. Bem, agora, isso aqui eu preciso de tomate. Tomate. Tenho aqui um tomate. Deixa eu então. Bem, belun sira, boa noite, se imi haree hela ha'u-nia vídeo ida-ne'e karik. Agora ne'e, ha'u live hela iha YouTube. Tanba ha'u atu hanorin ba belun sira oinsá halo etu ho tomate. Etu tomate ne'e normalmente iha ne'e, iha Portugal, ami akompaña ho ikan sona. Agora ha'u ko'a hela tomate. Ha'u ko'a loos. Está ligado? Pois é, meus caros, como eu estava a dizer, este vídeo é para mostrar-vos como que eu faço o arroz de tomate aqui em casa. O arroz de tomate, normalmente, acompanhamos com peixinho frito, carapau frito. Oh, hello, Master Vince. I am cooking at the moment. What I'm cooking at the moment is a tomato with rice, rice with tomato. I'm cooking rice with tomato, and then, are you still there? Okay. Just 1 minute. Bem, só pode meter uma de cada, filha. Não dá, filha! Okay. Master Vince, sorry, Master Vince, I didn't see your message. Família Seu Regosto are okay. We are cooking now. We are doing rice with tomato, and then we will eat with fish, small fish. Okay, let's start. I already put the fire on, or cooking fire on. Now I am just putting the olive oil. I love olive oil. If you don't like olive oil, you can put just oil, sunflower oil. Belun sira, agora ne'e ha'u be sira tau hela azeite iha sanan laran. Agora sosa azeite ne'e ha'u tenke tau barak. Arroz, arroz. Okay, I think now is the time to add it. Onions with garlic. Agora é o tempo de adicionar cebola com alho. Agora ne'e ha'u hatama liis, mutin ho liis boot ne'e. Agora kedas uitoan. Let's just leave it like this for a while. Just mix. Now we just leave it like this for a while. When it is turn brown, then we can add the tomato. I don't know how you guys doing, but this is my way. Agora eu estou a deixar isso um bocadinho cozer para ficar lourado o alho e cebola. E depois adiciono o tomate. Hanesan ha'u dehan agora ne'e, ha'u husik hela liis mutin ho liis bombai ne'e. Husik hela nia ahi para hodi nia bele tasak, depois maka ha'u sei fakar tomate ba laran, ne'e. Sambil ne'e, ha'u sei hasai medida husi foos ne'e. I depois ha'u sei husik hela iha bee laran uitoan, antes ha'u hatama ba iha sanan laran. Jenny. Okay, I think now is the time to add tomato. This tomato I cook like this, okay? If you want, you can cook the way you want, but this is my way. Tomate, agora vou adicionar o tomate que eu cortei em pedaços. Assim, e vou misturar. Have to mix a little bit. And then now I will add it some, how do we call this one? Salt, a little bit salt. And pepper. Agora estou a adicionar sal e pimenta. Ha'u tau sal ho masin ho pimenta ba iha tomate ne'e. And I will leave it for a while. Deixa um bocadinho de tomate até ele fica cozer. Enquanto isso, vou ver como está a batata que cozei. Olha. Uma batata grande. Oh, meu Deus. Essa é a sopa para a minha filha. Vou fazer uma sopinha para ela. Agora ne'e ha'u halo hela sopa mós ba Jennifer. Tanba Jennifer mós la han. Nia han maña-maña, tanba nia be moras hela. Nia matan-been, halo nia terem, halo nia baruk han. Bem, agora vou adicionar um bocadinho de polpa de tomate.